Witaj w bajkotece. Zapraszam cię na bajkę Zazdrosny Zajączek i Tajemniczy Ogród. Pewnego słonecznego dnia mały Zajączek, olśniącej brązowej sierści, postanowił wybrać się na spacer po lesie. Kiedy skakał między drzewami, nagle dostrzegł coś niesamowitego. Cudowny ogród pełen kolorowych kwiatów i soczystych owoców, który rozciągał się tuż za wzgórzem. Zajączek, pełen podziwu, podskoczył bliżej, by lepiej przyjrzeć się temu cudowi. Wtedy zauważył, jak przez ogród spaceruje jeż, z dumą patrząc na swoje rośliny. Wow, jaki piękny ogród, zawołał zajączek. Jak ci się udało go tak pięknie urządzić? Jesz z uśmiechem na twarzy odwrócił się i powiedział. To proste, trzeba tylko dużo pracy i miłości włożyć w każdą roślinkę. Zajączek, choć zachwycony ogrodem, poczuł ukłucie zazdrości. Chciałbym mieć taki ogród, pomyślał. Możesz spróbować, zachęcił go Jerz, ale pamiętaj, że to wymaga czasu i cierpliwości. Zajączek, nieco zaniepokojony, ale pełen determinacji, postanowił, że stworzy swój własny, równie piękny ogród. Nie zdawał sobie jednak sprawy, jak wiele pracy i wytrwałości będzie musiał w to włożyć, ani jak wiele lekcji o przyjaźni i współpracy przed nim. Zadowolony z nowego celu, zajączek wrócił do swojej norki, planując swój przyszły ogród. Nie wiedział jeszcze, że ta przygoda nauczy go czegoś więcej niż tylko ogrodnictwa. Następnego dnia zajączek obudził się pełen entuzjazmu, i gotowy do pracy nad swoim ogrodem. Wybrał idealne miejsce tuż obok swojej norki i zaczął kopać, marząc o pięknych kwiatach i soczystych warzywach, które tam wyrosną. Podczas pracy zauważył, że Jesz obserwuje go z zakszaka. Zajączek, chcąc zaimponować nowemu przyjacielowi, pracował jeszcze ciężej. Ale mimo całego wysiłku, jego ogródek wyglądał skromnie w porównaniu z ogrodem Jeża. Może potrzebujesz trochę pomocy? zaproponował Jeż, podchodząc do zajączka. Chciałbym, ale nie wiem czy potrafię zrobić ogród tak piękny jak twój. Westchnął zajączek. Wtedy Jeż pokazał mu swoje łapki, które były nietypowo zielone. To moja tajemnica, powiedział. Moje łapki mają magiczną moc, która pomaga roślinom rosnąć. Zajączek był zafascynowany. Czy ja też mogę mieć takie zielone łapki? Zapytał z nadzieją. Jesz się uśmiechnął. To nie tylko kwestia łapek, ale także wiedzy, cierpliwości i miłości, jaką dajesz roślinom, wyjaśnił. Zielone łapki to metafora troski, którą wkładasz w swoje rośliny. Zajączek zrozumiał, że musi uczyć się od jeża i cierpliwie pielęgnować swój ogród. Zaczął więc spędzać każdy dzień, pracując i ucząc się od swojego nowego przyjaciela. Pod okiem jeża Zajączek nauczył się, jak przygotować glebę, sadzić nasiona i dbać o rośliny. Dni mijały, a ogródek Zajączka zaczynał powoli kwitnąć. Nie był jeszcze tak bujny jak ogród jeża, ale każda nowa kiełkująca roślina sprawiała Zajączkowi ogromną radość. W międzyczasie Zajączek zauważył, jak jego ręce stają się coraz bardziej zielone. Początkowo myślał, że to od pracy w ziemi, ale z czasem zrozumiał, że to symbol jego poświęcenia i miłości do ogrodu. Pewnego dnia, kiedy w jego ogródku rozkwitły pierwsze kwiaty. Zajączek poczuł ogromną dumę. Zdał sobie sprawę, że tajemnica pięknego ogrodu nie leżała w magicznych zielonych łapkach, ale w wytrwałości, trosce i miłości, jaką poświęcił swoim roślinom. Zajączek z radością podzielił się swoimi osiągnięciami z Jerzem, który gratulował mu sukcesu. Widzisz, każdy może mieć zielone łapki, jeśli tylko da z siebie wszystko powiedział Jesz z uśmiechem. Pewnego ciepłego poranka, gdy zajączek właśnie podlewał swoje rośliny, usłyszał za sobą delikatne skrzypienie. Odwrócił się i ujrzał małą, rudą wiewiórkę, która z ciekawością przyglądała się jego ogródkowi. Cześć, jestem wiewiórka, twój ogród jest naprawdę piękny, powiedziała z uśmiechem. Zajączek poczuł się bardzo dumny. Dziękuję. To wszystko dzięki pracy i radom mojego przyjaciela Jerza. Odpowiedział. Wiewiórka podskoczyła na krawędź ogródka. Widziałam, jak bardzo ciężko pracujesz. Czy mogę ci w czymś pomóc? Zaproponowała. Zajączek był zaskoczony. Oczywiście, bardzo bym się cieszył, powiedział radośnie. Wspólnie spędzili całe przedpołudnie, sadząc nowe kwiaty i dbając o rośliny. Zajączek uczył wiewiórkę wszystkiego czego nauczył się od Jeża, a wiewiórka dzieliła się swoimi sekretami o tym jak znaleźć najlepsze nasiona. Podczas wspólnej pracy, zajączek zrozumiał, że ogród może być jeszcze piękniejszy, gdy dzieli się nim z innymi. Jego zazdrość o ogród jeża zamieniła się w radość z posiadania nowej przyjaciółki i pięknego kwitnącego ogródka. Kiedy słońce zaczęło zachodzić, wiewiórka pożegnała się, obiecując wrócić następnego dnia. Zajączek, patrząc na swój ogród, który teraz tętnił życiem i kolorami, poczuł się szczęśliwszy niż kiedykolwiek wcześniej. Nastał kolejny piękny dzień, a zajączek z radością udał się do swojego ogródka. Dziś miał się spotkać z Jerzem, który obiecał nauczyć go jeszcze więcej o tajnikach ogrodnictwa. Kiedy Jerz przybył, zajął się pokazywaniem zajączkowi, jak prawidłowo przycinać rośliny. Pamiętaj, każde cięcie powinno być przemyślane, to jak sztuka, mówił Jerz. Zajączek uważnie słuchał i starał się naśladować każdy ruch Jerza. Początkowo było to trudne, ale z czasem jego ręce stawały się coraz pewniejsze. W trakcie pracy zajączek zaczął opowiadać jeżowi o swojej nowej przyjaciółce, wiewiórce i jak bardzo pomogła mu w ogrodzie. Jeż uśmiechnął się słysząc to. To wspaniałe, że znalazłeś kogoś, kto podziela twoją pasję, powiedział. Po lekcji z jeżem zajączek poczuł, że jego umiejętności ogrodnicze znacznie się poprawiły. Zdał sobie sprawę, że nauka i rozwój to ciągły proces, a pomoc innych jest nieoceniona. Zachęcony postępami, zajączek postanowił zorganizować małe przyjęcie w swoim ogrodzie, aby podziękować jeżowi i wiewiórce za ich pomoc i wsparcie. Zaprosił ich na następne popołudnie. Nastał dzień przyjęcia w ogrodzie Zajączka. Wszystko było przygotowane, kolorowe girlandy rozpięte między drzewami, a na stole stały miseczki z soczystymi jagodami i orzechami. Zajączek czekał niecierpliwie na przybycie swoich przyjaciół. Nagle zauważył, że coś jest nie tak. Jego ulubione kwiaty zaczęły więdnąć, a liście na niektórych roślinach żółknąć. Zaniepokojony, Zajączek zaczął badać ogród, starając się znaleźć przyczynę. Gdy Jeż i Wiewiórka przybyli, zastali zajączka wśród kłopotów. Razem zaczęli szukać rozwiązania. Jeż zauważył, że ziemia jest zbyt sucha. Musimy lepiej dbać o nawadnianie, powiedział. Wiewiórka wspięła się na drzewo, aby zobaczyć, czy nie ma gdzieś szkodników. Wszystko wydaje się w porządku, zawołała z góry. Zespół przyjaciół postanowił wspólnie zadbać o rośliny. Jerz pokazał zajączkowi, jak właściwie nawadniać ogród, a wiewiórka pomagała rozprowadzać wodę. Dzięki ich wspólnym wysiłkom, ogród szybko wrócił do zdrowia. Zajączek zrozumiał, jak ważne jest regularne dbanie o ogród i jak cenne jest posiadanie przyjaciół gotowych pomóc w trudnych chwilach. Po pracy, Przyjaciele wreszcie mogli cieszyć się przyjęciem. Siedząc wśród kwitnących kwiatów, śmiali się i dzielili historiami, doceniając piękno ogrodu i siłę ich przyjaźni. Po udanym przyjęciu, Zajączek leżał w swojej norze, rozmyślając o dniu pełnym pracy i radości. Zastanawiał się, co jeszcze może zrobić, aby jego ogród stał się jeszcze piękniejszy. Zmęczony zasnął i zaczął śnić we śnie znalazł się w swoim ogrodzie, ale wszystko wyglądało inaczej. Kwiaty świeciły magicznym blaskiem, a drzewa szumiały delikatną melodią. Zajączek czuł się jak w baśniowej krainie. Nagle zauważył tajemniczą postać stojącą przy fontannie. Była to wróżka ogrodów, istota, która opiekowała się wszystkimi ogrodami na świecie. Witaj, zajączku, powiedziała ciepłym głosem. Twój ogród jest pełen miłości i troski. Zajączek, pełen podziwu, słuchał jej słów. Czy mogę coś zrobić, aby mój ogród był jeszcze lepszy? Zapytał. Wróżka uśmiechnęła się. Najważniejsze już robisz, dbasz o swój ogród z miłością. Ale pamiętaj, że każdy ogród ma swoją duszę i potrzebuje czasu, aby rozkwitnąć. Kiedy mówiła, Kwiaty w ogrodzie zaczęły rozkwitać w niesamowitych kolorach, a drzewa rosły w górę, tworząc kolorowy baldachim nad głową zajączka. Twój ogród jest odzwierciedleniem twojego serca. Dbaj o niego, a będzie ci przynosić radość przez wiele lat. dodała wróżka, zanim powoli zniknęła, pozostawiając za sobą świecące kwiaty i zapach świeżości. Zajączek obudził się następnego ranka z poczuciem odnowy i inspiracji. Postanowił, że będzie kontynuować pracę w swoim ogrodzie z jeszcze większą miłością i troską. Ten dzień w ogrodzie był wyjątkowy. Zajączek czuł się, jakby każda roślina rozumiała jego intencje i odpowiadała na jego starania. Kwiaty wydawały się kwitnąć jaśniej, a drzewa rosły silniej. Późnym wieczorem, gdy zajączek siedział w swoim ogrodzie, zastanawiając się nad swoim snem, dostrzegł, że w powietrzu unosi się delikatna poświata. Poczuł, że jego ogród naprawdę jest magicznym miejscem, pełnym życia i miłości. Nastał nowy dzień, a zajączek, pełen energii i inspiracji po swoim magicznym śnie, postanowił, że ten dzień będzie początkiem nowego rozdziału w życiu jego ogrodu. Już od rana zaczął pracować, sadząc nowe kwiaty i drzewa. Pamiętał o słowach wróżki ogrodów i starał się wkładać w każdą czynność jeszcze więcej miłości i troski. Kiedy jeż i wiewiórka przybyli do ogrodu, byli zaskoczeni zmianami, jakie zaszły. Wszędzie roiło się od kolorowych kwiatów, a drzewa były pełne śpiewających ptaków. Zajączku, twój ogród jest cudowny, zawołała wiewiórka z podziwem. Jesz, skinął głową z uznaniem. Widzę, że wziąłeś sobie do serca moje rady. Twój ogród naprawdę kwitnie. Zajączek uśmiechnął się szeroko. To wszystko dzięki wam i naszej przyjaźni. Nauczyłem się, że każdy może stworzyć coś pięknego, jeśli tylko da z siebie wszystko i będzie miał wsparcie przyjaciół. Zaprosił swoich przyjaciół na spacer po ogrodzie pokazując im każdą roślinę i opowiadając o swoich planach na przyszłość. Wszyscy czuli się szczęśliwi, widząc jak z małego nasionka zazdrości wyrosła piękna przyjaźń i wspaniały ogród. Dzień zakończył się wspólnym piknikiem w cieniu drzew, pełnym śmiechu i radości. Zajączek, jeż i wiewiórka siedzieli razem, cieszą się swoją przyjaźnią i otaczającym ich pięknem. Mam nadzieję, że bajka ci się podobała. Do zobaczenia, kolejnym razem na bajkotece.